crime คำนี้นะครับเป็นคำสมาร์ทสนธิยังไงภาษาไทยเรียกอะไรนะเขาเรียกสมาร์ทค่ะหมายถึงว่าเอามาบวกกันระหว่าง crime กับ นะคะก็จะได้วิธีออกเสียงที่ถูกต้องก็คือ crime นี่วิธีนี้ทำให้คนไทยรู้วิธีออกเสียงที่ถูกต้องได้ง่ายขึ้นค่ะบางท่านอ่าน crime เลยนะฮะที่ใช้ซักผ้าเนี่ย ต้องอธิบายกันหลายรอบเลยครับกับฝรั่งจะร้องว่า I see ค่ะ crime นี่แปลตรงๆก็คืออาชญากรรมนะคะทีนี้ผู้ประกอบอาชญากรรมที่เราเรียกว่าอาชญากรล่ะคะ criminal นะครับซึ่งถ้าเราไม่รู้นะครับว่ามีคำว่า criminal อยู่ในพจนานุกรมเนี่ยเราอาจจะใช้คำว่า crimer หรือสร้างมันขึ้นมาเลยใช่เพราะว่าการเติม er เข้าไปหลังกริยาเนี่ยนะคะจะได้คำนำเกิดขึ้นใช่บ่อยๆหลายๆคำที่เราเจอแต่ว่าทีนี้คำว่า crime เนี่ยไม่ใช่คำกริยานะคะเป็นคำนามเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะใช้เติม er เข้าไปเนี่ยไม่ได้ก็จึงเกิดคำว่า criminal ขึ้นมาแทนนะครับทีนี้อีกคำหนึ่งหรือเปล่าใช่ค่ะที่คนมักจะใช้ผิดเป็น criming อ่ะพี่ตู้การประกอบอาชญากรรมนะครับ criming ทั่วไปใน ing จะเข้ามาก็จะใช่แต่ไม่ได้เป็น committing a crime คำนี้คู่กันนะครับต้องจำเลยใช่ค่ะไม่ใช่ criming นะคะถ้าเกิดเป็นปูนะปูก็ใช้ criming เหมือนกันพี่ตู้ถ้าเกิดว่าปูไม่รู้คำนี้อ่ะนะคะทีนี้มันก็มีคำที่ฮิตมากเลยใช่เป็นชื่อหนังแล้วด้วยใช่ก็คือ crime of passion crime of passion นะคะวลีนี้จะได้ยินบ่อยอาชญากรรมซึ่งเกิดจากโทสะจริตนั่นก็แง่ครับอาชญากรรม 90% ก็เกิดจากการบันดาลโทสะทั้งนั้นไม่มีใครอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะอาก็ไปฆ่าใครนอกจากฆ่าตลกคาเฟ่ไม่แน่ฮะเหนื่อยตายเลยอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมหรือ crime นี่ก็จะมีคำว่า thief ขโมยเป็นคำนามนะคะแล้ว thief เนี่ยเขาก็จะ steal ทางการขโมยก็คือเป็นกริยาค่ะคำหลัง steal เนี่ยนะคะคนไทยเนี่ยใช้ทั้งนามทั้งกริยานี่คำเดียวตลอดเลยขโมยส่วนฝรั่งเขามีขโมยขึ้นบ้านนี่เป็นอีกคำหนึ่ง burglar นะครับผู้บุกรุกหรือ intruder นี่ก็ผู้บุกรุกเหมือนกันintruder นี่จะเป็นทางการขึ้นนะคะเรามาดูคำที่เกี่ยวข้องกับการนี้นะคะเกี่ยวกับการขโมยอะไรต่ออะไรนี่กระเป๋าสตางค์ค่ะโดนขโมยบ่อยที่สุด wallet นะครับอันนี้คือกระเป๋าเล็กๆที่ใส่ในกระเป๋ากางเกงได้ค่ะส่วนกระเป๋าที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงใช้สะพายก็จะเป็น purse นะคะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยก็เป็น case หรือ suitcase อย่างนั้นค่ะในกระเป๋าก็จะมี card หรือคนไทยเรียกว่า card เรียกกันจนเป็นภาษาไทยไปแล้วนะคะคำนี้ทับศัพท์กันจนชินหูกันไปเลยอีกคำนะครับที่ติดปากจนกลายเป็นภาษาไทยเหมือนกันก็คือใบสั่งจ่ายที่เรียกว่าเช็คเนี่ยเช็คตลอดนะครับแต่ว่าคนไทยไม่เรียกกันนะใช่ค่ะคนไทยหลายๆท่านนะคะจะออกเสียงยาวกว่าคือเช็คเขียนเช็คให้ใบสินะมีอีกคำหนึ่งตรงนี้เช็คนี่ก็จะกลายเป็นคำว่าสั่นไปเลยนะหรือเขย่านะครับเช็คก็เลยมีแล้วเป็นนะเช็คแล้วก็เช็คคำนี้นะครับสั้นอย่างนี้ก็จะไปเหมือนกับคำว่าเช็คที่แปลว่าตรวจสอบอีกด้วยใบสั่งจ่ายตรวจสอบเหมือนกันนะครับระวังนิดนึงว่าพยัญชนะต้น ch เนี่ยออกเสียงสั้นเช ch นะคะเชส่วน sh นี่ออกเสียงยาวค่ะเช shake นะกับเช็คไม่เหมือนกันนะครับต้องพูดบ่อยๆฟังบ่อยๆค่ะอย่าเพิ่งรำคาญรับรองจะได้ผล 100% เต็มไม่เชื่อลองไปฟังฝรั่งพูดดู Today we're going to talk about crime particularly the crime of theft. Theft. When someone steals something from you. Something like this. A checkbook. Or this. A wallet. Or these. Credit cards. This is a very dangerous station. Is it? Yes. Someone stole my wallet here yesterday. Really? Yes. I was standing right here. What were you doing? I was reading a newspaper. I was standing here and I was reading a newspaper. Like this. And I was eating an apple. Like this. And I was listening to a cassette. Like this. And someone stole your wallet? Yes. It's incredible, isn't it?
steal แปลว่าขโมยนะคะคนละคำกับคำว่า steel ที่แปลว่าเหล็ก steal นะครับมีตัว a เน้นตรงนี้นะครับเสียงหนักหน่อย steal กับ steal ค่ะเหมือนกับชื่อทีมฟุตบอลนะคะ Pittsburgh Steelers อ่ะ อันนี้แปลได้2ความหมายเลยนะคะก็คือจอมขโมยลูกบอลแล้วก็นักถลุงเหล็ก ได้ครับเพราะเหตุเพราะว่าอุตสาหกรรมถลุงเหล็กในพิตต์สเบิร์กนี่ขึ้นชื่อมากเลยหัวแหลม ถอดหมวกกันน็อกมาจะเห็นว่านักฟุตบอลทุกคนหัวแหลมหมดเลย โอ อิ้ว เคใช่เลย ต่อไปก็เป็นsteal stole stolen อันนั้นกริยาช่องที่2และที่3นะครับ stolen นะครับเช่นว่า I steal today because I stole yesterday what I have stolen the day before ไอ้นี่คือโคตรขโมยเลยไง นิสัยไม่ดีนะคะแต่ว่าจะมีคำศัพท์อยู่คำหนึ่งของภาษาฝรั่งเขาคำว่าขโมยนะคะนิก นั่นใช่ใช่ ตรงกับภาษาไทยว่าจิกเป็นขโมยแบบน่ารักว่าอย่างนั้น Who nicked my trousers อันนี้ก็ได้นะครับ ค่ะแต่ว่าทั้งสองคำนี้ทั้งนิกและจิกนี่ไม่มีอยู่ในพจนานุกรมนะคะ ไม่มี เป็นคำแสลงค่ะ ฮะอีกสำนวนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ มันจะเป็นเรื่องของ while and when ค่ะ ถูกไหม ค่ะใช่ อืม why กับ when why นี่คือแปล ใน ว่า ขณะที่ อือฮึ แปลว่าในขณะที่ค่ะส่วน when นี่แปลว่าเมื่อค่ะ นะครับออกเสียงก็เหมือน who นั่นแหละ ใช่ค่ะ ใช่ไหม ใช่ เช่นว่า while I was having lunch my trousers were stolen อย่างนี้ ในขณะที่ฉันกินข้าวอยู่กาง ใช่ไหม เกงก็โดนขโมยไป หรือว่า I was having lunch when my trousers were stolen ก็ความหมาย when เดียวกันนะคะเพียงแต่ว่าใส่ไปคนละที่ของประโยค อือฮึ ทีนี้สังเกตนิดนึงนะคะ ตัว h เนี่ยทั้งสองคำเนี่ยมีไว้ให้ออกเสียงด้วยนะคะ อืม คุณครูภาษาไทยมักจะสอนเราผิดเสมอๆนะคะอย่างคำว่า who เนี่ยจะชัดเจนจะมีตัวฮอนกฮูกไม่เห็นสอนให้อ่านว่า who เลย ครูภาษาไทยเป็นอย่างนั้น ใช่ แต่ถ้าครูภาษาอังกฤษจะสอนถูก ก็ ใช่ไหม ครูไทยที่สอนภาษาอังกฤษ อ่าน นะ วู บูใช่ แล้วก็จะ ทำไม ก ไม่ ลาย อ่าน เป็น วู when why where what ซึ่งจ ไปหมด ริงๆแล้ว เย ก็ต้องเป็น who what when why where while ทั้งนั้นครับ ใช่สังเกตพิธีกรฝรั่งเขาพูดดูนะคะ จะเป็น who what when why where why why ดูเลย Last week, somebody stole my credit cards. It was last Tuesday. I was having lunch on my houseboat when the telephone rang. Is there a telephone on the boat? Yes, Natalie. So, I was having lunch when the phone rang. He was having lunch when the phone rang. He was having lunch when. You can also say, while he was having lunch, the phone rang. While he was having lunch. While I was having lunch, the phone rang. So what did you do? I answered it. I went into my bedroom and answered the telephone. Who was it? My mother. While I was talking to her, I heard a noise. Somebody opened the door of the boat. Who was it? I don't know. I said goodbye to my mother, put the phone down, and ran into the other room. Nobody was there. Somebody opened the door. Somebody or someone. Someone opened the door. Kevin ran into the other room, but nobody was there. Nobody or no one. No one was there. No one was there. Perhaps it was the wind. No, I did hear someone. And that person stole my credit cards. Are you sure? Perhaps you lost them. No. Someone did steal them How do you know? because the police caught the thief. A thief. A thief is someone who steals things, who takes things. Someone who steals things from a house is called a burglar. A burglar. There was a burglar in Julia Marsh's flat last night.
or she thought there was. Morning, Julia. Morning, James. Did you go to the cinema last night? Yes. Did you enjoy the film? Yes, it was very good. But the strangest thing happened when I got home. What? Well, when I got home, I came up the stairs and started to put my key in the door. Yes. And I heard a noise. A noise like a computer in my flat. I thought it was a burglar. So what did you do? I ran into the street and phoned the police from the phone box on the corner. They came very quickly. But while we were walking up the stairs, my door opened. I thought, oh no, the burglar's coming out. But it wasn't a burglar. Who was it? It was Carl. Carl? You know, Carl Schiller from Munich. Oh, Carl. Carl? Yes. What was he doing here? He was waiting for me to come home. Imagine. While I was sitting in the cinema, Carl was sitting in my flat. While Julia was sitting in the cinema, Carl was sitting in her flat. While Julia was sitting, Carl was sitting. So, it wasn't a burglar. It was Carl, and he didn't steal anything. Has anybody ever stolen anything from you? Yes, my family was burgled some years ago when I was living at home. I had my bag stolen out of my car. It happened I was finishing duty and I was picking a friend up. I'd actually locked the car and left the bag in the front of the car on the floor. I was about 2 to 3 minutes, came back, the window was smashed and the bag was gone. When I was growing up, we used to leave our bicycles in a garage that was unlocked, and people started stealing them, so we eventually had to lock up the garage. My house was broken into by a burglar about 5 or 6 years ago, and all the electronic equipment was stolen, television and hi-fi, and also all my wife's jewellery. Back to James and Julia. James wants to know what Carl was doing at the flat last night. What was Carl doing here? I told you. He was waiting for me. He wanted to talk about a new computer. How did he get in? The porter let him in. Why did he do that? He knows Carl. He came to the flat one day while he was staying in London. Carl's been to this flat? Yes, don't you remember? No, you didn't tell me that. I did tell you. I remember. You sure? Yes, I'm quite sure. Okay. Where's Carl now? He's at his hotel. Oh, good. But he's coming here this morning. Oh, good. He wants us to work together on a new project. Oh, good. คำว่าเหตุการณ์จำลองสถานการณ์สมมุตินี่ก็คือสร้างขึ้นเป็นละคร ฝรั่งใช้คำว่าอะไรนะ dramatization ใช่ นะฮะก็คือการ ทำให้เป็นละค ทำให้เป็น ร ละครหรือว่าใช้การแสดงมาสร้างให้เป็นเรื่องขึ้น ใช่ฮะ อย่างนั้น ทีนี้ dramatize น่าจะเป็นอืม ถูกไหม ทำให้เป็น อ่า ดราม่าทำให้เป็นละครถูกต้องแล้ว อืม ใช่ไหมฮะ ไม่มีอีกคำหนึ่งก็คือสมมติ melodramatization ล่ะ ทำให้เป็นละครน้ำเน่าทำไมเรียกน้ำเน่าอะคะเรียกจะเสียหมดเลย อย่า ฝ งนี้ รั่งเรียกออกเฉพาะ mellow คำนี้คือละมุนละไมครับไม่มีฉากที่รุนแรง ก็คือ ไม่ ว่า มีอะไรต้องลงทุน ใช่เรื่อยๆจื้อยๆน่าเบื่อว่าน้ำเน่าเรียกซะเสียเลยอะ
Kathy Ellison is a police officer in Austin, Texas. Let's find out about her job. I've been with the Austin Police Department for 13 and a half years. Currently, I'm assigned to crimes against property, the theft division. Theft entails several areas. We investigate white-collar crime. We investigate property crimes. We investigate anything to do with embezzlements or any kind of stolen property. We investigate all those types of crimes. When you graduate from the academy, everyone is assigned to patrol. So you have to do at least 2 years in patrol, and that's what I did. One of the things you do is you learn how to get from one place to the other quickly. You learn what your major streets are. And so you just drive around trying to find out who lives where and who knows what's going on. Every district has an area where one person knows what's going on all over. I mean, that person stays home all day, and they're just looking out, and those are the people that we look for. What most people call nosy people are our best informants, is finding out what's going on. And I think that people tend to trust people of the same race. And I found that even when I was taking police calls with another officer who was not a black officer, if the person that we were talking to were black, they would just, for some reason, turn to me and not the other officer. All these your kids? Hey. I get afraid a lot of the times. But one of the things that you're taught in the cadet class is if people don't see that you're frightened, and if you just do your job. And I've talked my way out of a lot of things. Hey, y'all don't, I can't even hear myself talk. Please. Were there any funny moments on patrol? Several years ago when I was working patrol in Northwest Austin, I received a call of a female who was distraught. She said that someone was in her home. I was the first officer there. I didn't know where my backup was. And she ran to the door and she goes, they're in here right now. So as we were walking through her home, it was dark, her lights weren't on, and she was behind me, you know, just stuck to me. Like, I don't know, it was just really funny. But she saying that the person was in the bedroom because that's where she saw them. And as we were walking through her apartment, the wind came through and blew a curtain right into me, and I thought there was a person that pushed that curtain, and I had my gun drawn and almost shot that curtain. You want to sit him in your car for a second? Sure. This is his car right here? Yeah, that's his car. Whose car? This car? Yeah. Mine. You driving it? Yeah. You got a license? Why not? I ain't gonna get one. How old are you? 16. Police work was not a goal of mine. I didn't grow up wanting to be a police officer. I didn't even decide to become a police officer until my senior year at college. But because I've worked in various assignments from recruiting to community services and the police neighborhood center and now theft, I like it a lot. วันนี้เราก็ได้คำว่า steal, thief, burglar ใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วก็มี wallet, card, check ด้วยนะฮะ แล้วก็รู้วิธีใช้ while and when แล้วก็การออกเสียงที่ถูกต้องของ who, what, when, why, where ด้วยนะคะ รวมไปถึงการสร้างเหตุการณ์จำลองที่เรียกว่า dramatization อันนี้ ทีนี้ไปดูสิคะว่าคุณเควินพิธีกรชาวอเมริกันเนี่ยจะตลกอะไรก่อนจบ โอ้น่าสงสารนะตัวตลกเนี่ยเราเข้าใจหัวอกตัวตลกเลยนะครับเป็นซูโม่นี่จะรู้นะครับไปดูซูโม่เควินเนี่ย Well, that's all for now. But remember, be very careful with your wallet, your checkbook, and your...
and your credit cards. Goodbye. Goodbye.